Sumboi hung kipat na chun Emmanuel Ponlak phung noiya ka taovin, ka taona a chu Pathen in chamna thingphung a na pulna mun a chun hung kivon e tin mihem loupina sa le mihem kidou kit talou ding ati. Chila khu eipeh in. Chubana khat eipeh kit ahile, mol sang tah khat aumin. Chua chun tui along in, amun tin a chun alon in. Chua tui ho jouse khu ahung lon khom a, ahung kihop lhon teng le, Pathen lenggam hung lhung ding ahi ti chu eiseipeh in. Chua chun hiche Ponlak hi atahsan jousen na kitah diu ahi ti chu. Kei ka chat thei tapon, Pathen koma ka tao le. Tua hin popa ka nao Lamkho hi maicham sempeh in lang hiche Ponlak hi pohsah in Manipur a ding atin. Ka hin sempeh uva, ka hin pohsah u ahi. Atahsan jousen hiche chu kidah diu chule hiche chamna Ponlak hung lhunna kona chu itobang a vannoi leiset hung um am. Pathen thutanna hung lhung ding pa hi nga diu ahi. Rama kona hi, ahi ta, hiche Ponlak hi, upa cheng le tu in, tun, Pakai in amanchah ahi, tao tu in, tao na mangin. Amen, hallelujah, amen. Leiya le vana tam leng an, Jesu yete, leiset jong hin, hallelujah, amen. Pakai, ka gam ngai le ka phung mite, na min theng kiphondohna, hin vang chan tin na henga ka tao hi ji. Chom dan them lou, tan dan them lou, kei, hijongle numei hanmo le lung le la ka hi. Pakai, na phung mi le na gam ngai te hi ve, itobang dinmun hitam tin, nangman min hilou le nei nei seisah jin, ahivang le Pakai ka toh le ka bol doh thei aumpoi. Tuhin hiche ka nao hin, ha,